guys and welcome back to another episode of Just Talk Bar, episode ke-18. Does mental health affect our safety in school? Dalam episod kali ini kita akan go through kenapa perkara ini berlaku, apa yang boleh diubah dan juga macam mana kita boleh jadikan sekolah ni selamat seperti dahulu. Bersama saya Aliana Jiha sebagai moderator anda pada hari ini. Dan sebelum kita masuk ke segmen yang pertama, marilah kita berkenal-kenalan dengan panel-panel kita yang telah dijemput hari ini. Cewek sebelah saya ni siapa namanya? Nama saya Evli, saya PRS tingkatan 3 dari SMK Intabuan. Saya Muhammad Kadir, saya PRS tingkatan 4 dari Saint Anthony. Salam kenal, salam damai dan salam Malaysia Madani. Saya Rezakat Balang bin Martin, pelajar tingkatan 4 Sopan di Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Chunghua. Okey, kita sudah berkenal-kenalan dengan panel kita hari ini. Marilah kita masuk ke segmen yang pertama. Hai semua and welcome back to the first segment. Kenapa benda ini berlaku? Dalam segmen ni kita akan tanya panel kita kenapa keganasan ini berlaku di sekolah dan apa pandangan atau reaksi diorang terhadap benda ini. So, first question saya akan tujukan kepada Rezakat. Kalaulah kau dengar tentang insiden serius yang berlaku di sekolah baru-baru ini, apa reaksi jujur Reza? Okey, yang pertama dia bukan kalaulah, dia memang sudah dengar. Jadi reaksi jujur saya setelah saya mendengar tu, saya rasa apabila teliti tu kes macam cringe. Bila saya tengok tu kes dia berlaku untuk benda yang kita boleh cakap kebudak-budakan lah. Sebab kena tolak cinta saja. Jadi bila fikir balik begitu macam saya rasa ini baguslah yang surat putih tu. Budak bawah 16 tahun, nak payahlah ada telefon. Tak payah ada apa. Nanti dorang makin bergila. Sebab budak-budak sekarang ni kena reject cinta saja pun terus mau balas dendam bagai macam tu. Betul. Saya setuju. Okay, next question saya mau tanya Evli. Pada pandangan Evli lah, kenapa kes-kes seperti ini macam berlaku lagi banyak pada masa sekarang berbanding dulu yang time parents kita? Sebab kalau budak-budak sekarang kan dia macam apa? Orang cakap terlampau tengok telefon begitu. Jadi dorang rasa macam agenda tu dorang mau tiru, dorang mau apply tu apa yang kena buat dalam tu telefon, dorang mau apply di dalam kehidupan dorang begitu. So macam diorang main game yang tembak-tembak lah dalam telefon. Terus Ya. in real life, bila benda yang hampir sama berlaku, insting diorang terus macam kena ambil pistol terus tembak. Ya, begitu. Faham? Okey, ini soalan untuk Khaidil. Berdasarkan pengalaman Khaidil sebagai pelajar, apakah punca sebenar yang boleh membawa kepada keganasan? Macam tekanan kah ataupun kurang empati atau sesuatu yang lagi dalam? Kalau dari saya, ramai orang bilang punca sebenarnya daripada game, tapi sebenarnya yang lebih besar puncanya ialah kurangnya tekanan moral daripada parents. Kenapa saya cakap begitu? Sebab sebagai contoh ramai orang di sekeliling saya ni dia kurang tekanan moral daripada parents dia. Jadi mula-mula orang rasa oh seronok.
Oke, jadi dari dorong pada dorong start merokok, pas itu dorong akan tambah teruk dari begaduh, pas itu minuman keras. Jadi saya rasa memang tekanan moral daripada parents memang perlulah. Kalaulah parents tu sendiri yang menjadi punca kenapa anak dia begitu, macam anak dia merokok ataupun membuli, itu parents dia tidak buat apa-apa tindakan. Kau rasa tu pun punca kah? Saya rasa iya, sebab sebagai parents nih kita harus mendidik anak dan mempunyai tanggung jawab yang berat. Okey. Okey, soalan seterusnya ni untuk semua panel, siapa-siapa boleh jawab. Adakah kamu rasa media sosial dan pendedahan kepada kandungan ganas memberi kesan kepada cara pelajar mengurus kemarahan ataupun masalah personal diorang? Ya, saya setuju. Kerana pada pendapat saya, tiada orang dilahirkan dengan tidak mempunyai empati. Kita semua dilahirkan dengan empati sebab kita ini manusia. Kita manusia yang bertamadun. Tapi apabila kita semakin terdedah dengan media-media yang ganas, empati itu mula terbantu. Dia bayangkan juga macam kita minum arak. Firstly, kita rasa panas, mungkin begitu. Tapi bila sudah biasa, ada threshold, orang cakap, tolerance. Jadi, pada pandangan saya, isu-isu keganasan ni bukanlah benda yang asing daripada kita. Sebab dia memang dari masa saya muda pun ada sudah begitu. Every, pandangan Every macam mana? Membalik soalan dia. Adakah Every rasa media sosial dan pendedahan kepada kandungan ganas memberi kesan yang mendalam kepada cara pelajar tu mengurus kemarahan ataupun masalah diorang? Ya, banyak sebenarnya dia bagi kesan. Contohnya macam yang kita cakap tadi lah. Dorang tengok tu aksi, dorang terus dorang kasih apply itu aksi di dalam hidup dorang. Macam sekarang kan contoh lah kan dorang ada masalah begitu. Dorang dah macam mau cerita dekat parents dorang gitu. Alasan dorang sebab dorang tidak rapat dengan parents. Begitu. Jadi dorang pilih jalan lain. Contohnya macam kan dalam drama-drama kalau dorang stres kan begitu, kadang selalu bunuh diri lah apa semua kan begitu. Jadi dorang pun ikutlah begitu. Kaidin? Saya rasa dia memang memberi kesan yang banyak sebab selalunya pelajar-pelajar nih dia dipenuhi dengan rasa yang curious. Jadi apabila dia nampak sesuatu keganasan di platform media sosial, dia rasa ini macam dia terpengaruh lah, cepat terpengaruh. Jadi dia coba try juga lah, dia bilang. Okay, last question for this segment. Adakah sekolah hari ini dia lebih menekan atau lebih buatkan pelajar rasa terasing berbanding dulu? Boleh saya lontarkan soalan? Boleh. Apa konteks soalan tersebut? Apa maksud pelajar diasingkan? Dia macam sekolah hari ini dia lebih letak pressure kah dekat pelajar dan buatkan dia orang rasa terasing berbanding dulu. Dulu semua sama saja. Tapi mungkin sekarang berlainan. Pada pendapat saya, sekolah memang berubah, tapi generasi masa kini yang lebih berubah daripada generasi masa kian. Sebab pengurusan sekolah pada zaman dulu pun macam sama aja. Ada koperasi, ada apa. Jadi apa yang membezakan dia? Kalau bukan generasi yang terdedah dengan teknologi. Dia bukan salah sekolah. Kita ni manusia. Itu choice kita sendiri. Dipengaruhi atau tidak bukan salah environment. Kau yang pilih. Itu pendapat saya. Lagipun sekarang teknologi semakin maju. Dulu tidak, teknologi ada tapi tidak semaju sekarang. Betul.
Yang lain ada any thoughts about this? Saya rasa belum soalan tadi lupa pula. Uh, adakah sekolah hari ini dia lebih menekan ataupun lebih membuatkan pelajar rasa terasing berbanding dulu? Saya rasa itu daripada soalan tuh dapat dijawab daripada perspektif murid itu tersendiri. Tidak biasa juga sistem pendidikan dulu dan sekarang. Dorang bilang makin banyak saingan lah. Tapi sebenarnya itu cara kamu melihat. Kalau kamu rajin belajar, kamu tidak akan rasa begitulah. Itu daripada saya. Evli? Kalau bagi saya mungkin ada sesetengah pelajar dia rasa dia terasing. Contoh dia macam contoh kan guru Denny macam lebih penting kan yang lebih pandai begitu. Jadi dia rasa macam teacher ni mungkin lebih penting kan orang yang pandai aja. Kalau saya ni orang bodoh macam siapa juga mau peduli sama saya dia bilang begitu. Jadi dia rasa macam guru tuh pilih kasih, padahal dia sendiri yang tidak mau pergi bergaul sama begitu, sama ada friends lah begitu. Paham. Okay, so there's no more question for this segment dan pandangan semua panel kita sangat dalam dan menyentuh hati kita semua. So we will move on to the next segment. Bye bye. Bye. Hi semua and welcome back to the second segment. In this segment, we will identify what went wrong in our education system and how we can change it to make school safer for all students. Okay, first question saya tujukan kepada Abby. Sebagai pelajar, adakah awak rasa sekolah memberi tumpuan kepada kesejahteraan emosi macam mental health lah, mental health students ataupun akademik dia orang saja? Bagi saya kalau sekolah kami dia lebih tumpukan emosi pelajar lah macam tu. Dia mau pelajar tertekan sebab gara-gara disiplin begitu. Okay, the next question saya mau tanya Rezekat. Kalau seorang pelajar dia rasa marah, tertekan ataupun hilang arah lah, hilang arah tuju sudah, adakah diorang betul-betul ada tempat ataupun someone yang diorang boleh cerita masalah diorang tu? Pada pendapat saya, there's a reason why counselling exists. Apa guna counselling ni wujud? Saya dulu waktu di sekolah rendah pernah juga ada mempunyai suatu kawan. Dia jumpa counselling, dia beritahu bahwa dia mau bunuh diri walaupun kami masih muda masa tu. Jadi saya terfikir bila kamu tanyakan saya soalan itu, saya terfikirlah apa beza dulu dengan sekarang. Sekarang sepatutnya kita di sekolah menengah counselling dia lebih mantap. Kenapa orang menggunakan cara sendiri untuk membebaskan kemarahan mereka? Sebab itu pendapat saya. Terima kasih. Okay, that's true. That's why counseling existed in the first place. But misalnya lah, this student dia tidak percaya guru-guru counseling. Are there any more people yang dia boleh cakap pasal masalah dia? Kenapa dia tidak percaya guru counseling itu? Manalah tahu, mungkin dia kurang percaya dekat guru-guru dekat sekolah dia tu. Mungkin dia lagi comfortable bercerita dengan orang lain. Rasa? Pendapat saya, dia satu soalan yang baru bagi saya sebab selalunya kalau ada segelintir murid yang broken home, sebenarnya orang rasa sekolah ni lebih safe daripada rumah. Tapi ini first time saya rasa orang rasa sekolah ni lebih banyak daripada rumah.
Tapi terdapat juga yang pelajar begitu. Dia punya pemikiran, dia ada segelintiran orang, dia tidak mau dia tidak mau penyelesaian. Dia hanya mau orang dengar. Ini saya lah pada pendapat saya. Saya kalau begitu mungkin dia ada masalah emosi yang lebih kompleks daripada yang selalu ditangani dalam dalam counseling. Tetapi saya rasa mereka harus mustahil. Saya rasa sebagai seorang manusia mustahil tidak langsung satu pun orang yang kita percaya yang kita tidak boleh meluah. Ada adik-beradik, ada ibu bapa, ada father mother figure. Walaupun sebab saya mempunyai seorang cousin yang tidak mempunyai bapa tapi ada father figure. Jadi apa kalau orang tidak sesuai dengan guru mereka di sekolah? Apa masalah dia? Ada pastor, ada religious figure, banyaklah. Tapi saya tidak mempersalahkan mereka sebab saya pun tidak, sejujurnya saya tidak faham, saya tidak pernah diletakkan di situasi tersebut. Jadi saya rasa saya kurang berhak untuk menyuarakan pendapat saya terhadap isu ini. Jadi itulah buah fikiran saya. Terima kasih. Makanya, kalau ada orang kah untuk meluah kalau kau ada masalah? Ada? Abang saya. Oh, Oke. okay. Ini soalan untuk Kaidir. Kau rasa sekolah mampu kesan tanda-tanda awal pelajar itu sedang tertekan ataupun ada masalah? Saya rasa sekolah memang dapat memang dapat kesan. Dorang boleh kesan daripada dong punya pelajaran, atau dong punya marka drop. Dorang harus beri perhatian lah kenapa budak nih boleh begini, boleh drop. Itu saja. Okay. This question saya tujukan kepada semua panel. Siapa-siapa mau jawab boleh. Adakah isu kesihatan mental kadang-kadang dia diabaikan sampailah dia jadi tahap yang serius? Mungkin sampai dia mau bunuh diri begitu. Soalan kepada moderator, apa maksud diabaikan? Diabaikan oleh siapa? Mungkin diabaikan oleh sekolah ataupun ibu bapa. Kalau oleh diri? Aduh Rezeba. Samalah diabaikan diri, kawan, sekolah ataupun keluarga, mana-mana saja. Macam mana dorang abaikan kesihatan mental? Oh, macam pressure begitu. Yang abaikan saja tu masalah mental dia orang, maybe depression, and dia punya punca maybe sebab tekanan kah? No. Saya rasa it's a common thing when you have not really poverty lah. I mean, if you are from the down side of living state, you want to make your parents proud, right? Yes. Like my father's story, how he grew up with very many pressure. Like betul macam generasi ibu bapa kita, dorang mana kisah. Kau stres, kau apa, asal kau lulus, boleh lah. Tapi ini generasi baru, generasi yang lebih mementingkan mental health. Apalah orang cakap. Ewa begini. Betul lah. Tapi saya rasa ada peningkatannya mental health. Saya rasa lebih diterapkan lagi-lagi lepas kes-kes bunuh baru-baru ni. Itu je lah pendapat saya. Kau rasa generasi sekarang ni macam terlalu dimanjakan kah? So, generasi ibu bapa kita kena rotan sikit, balik rumah menangis kejap, kena makan, kena bagi makan, okey sudah. Kalau kita sampai berdendam ke alam dewasa. Pada pendapat saya, dibandingkan dengan generasi bapa saya,
Ya, saya sangat dimanjakan. Sebab kerana saya mendengar cerita bapa saya, kalau dorang kena rotan di sekolah, dorang pulang bagi tahu dorang kena rotan lagi. Mana ada belas kasihan? Sebab nenek saya daripada orang yang kurang berpelajaran bah. Jadi dorang lebih percayakan guru tu. Walaupun kau boleh cakap macam dianiaya oleh guru, dorang lontarkan soalan macam mana boleh guru kan yang berpelajaran, mana boleh dorang salah. Kalau kau salah mestinya kau yang salah. Tapi kita kan sekarang generasi yang lebih mementingkan critical thinking lah. Jadi mungkin kau boleh bersuara dengan ibu bapa kau. Me personally, not really lah. I cannot. Okay, itu pendapat saya. Bukan Okay. pendapat saya, jawapan saya. Okay. Okay. Khaidir atau LV ada Boleh ulang balik persoalan kah? adakah masalah kesihatan mental kadang-kadang diabaikan sampai dia jadi lebih serius? Saya rasa tidak, tapi first step untuk mengatasi masalah mental ni adalah daripada murid dulu. Kalau dia mau cerita, kalau dia mau cari jalan penyelesaian, banyak cara-cara dia. Boleh jumpa cigo, konselor. Macam kami boleh juga bah. Ini PRS bah ini. Boleh percaya Jangan- kah jangan tu? remehkan kami. Boleh Boleh, percaya boleh. kah? Kena percaya bah. Jadi saya rasa ya memang dari first step dia tu kalau mau mengatasi masalah dia memang daripada murid. Kamu mau cerita boleh ramai dia punya tempat kamu cerita untuk menyelesaikan dia lah. Itu daripada saya. Every? Boleh pasang telinga ini. PRS ni. PRS berkata-kata harus dengar. Ini tahun depan senior. Jadi harus dengar. Dengar tu, dengar. Okay. Soalan dia, adakah masalah mental, kesihatan mental ni kadang-kadang diabaikan sampai dia jadi lebih serius? Semua kalau bilang pasal kesihatan mental ni diabaikan tu sebenarnya macam dia cakap lah dari diri sendiri juga. Kalau contoh kan macam dia stres begitu tapi dia bilang macam dapatlah tu stres tu boleh hilang sendiri jatuh begitu. Dia lebih apa orang cakap terlampau pikir stres tu benda mudah lah begitu. Jadi macam apa? Jadi bila sudah stres tu sampai ke tahap yang apa macam tidak boleh kontrol sudah, sebab itulah orang ambil jalan mudah lah begitu. Jadi kesehatan mental ni perlulah supaya tidak benda-benda yang berlaku begitu. Thank you. Okay. Apa yang boleh kita lakukan supaya pelajar rasa dia punya masalah ni kena dengar dengan orang lain, so masalah dia orang tu tidaklah menuju ke tahap yang lagi serius? Anyone? Boleh ulang balik soalan? Apa yang boleh kita lakukan supaya pelajar rasa didengari sebelum perkara tu menjadi lagi serius ataupun lagi berat? Didengari? Yes. Macam pelajar tu dia meluah dekat kau, kau kena buat apa something that you should do so they feel like they are heard. Their opinions matter gitu. Dia opinions matter, opinion siapa pun matter. Masalahnya. Jadi bila saya didengari, macam mana kita mau mendengar kalau dorang tidak berkata-kata? Dorang berkata-kata dengan murid. Siapa saya? Terapis. Saya sorry lah untuk orang-orang luar sana. Saya orangnya agak penyabar. Tapi apabila terlalu mendengar curhat ni, tolong. Saya bukan wujud hanya untuk mendengar masalah kamu.
Dia, macam saya katakan tadi, there's a reason counseling wujudkan. Kalau kamu rasa tidak trust counseling, tapi kalau dong tidak trust counseling, dong pi bagi tahu saya, maksudnya saya orang yang dipandang tinggi oleh mereka. Janganlah, jangan. Saya orang yang tidak boleh dipercaya dengan mental nih semua nih. Sebab my honest opinion is I don't care, please. Tolong. Okay, saya faham sudah Ulang kenapa. lagi soalan kau. Saya rasa saya tidak jawab lah soalan kau. Aduh Reza, apa yang kita boleh lakukan supaya pelajar tu rasa didengari? So masalah diorang tidak bertukar jadi lagi serius lah, lagi berat. Jawab dorang. Sebab kalau didengari mesti ada aksi kan. Tapi kita sebagai murid, apa yang kita boleh lakukan? Janganlah yang macam apa diorang tengah meluah, kita tengah tengok benda lain ke. Macam tidak, kita tidak misterius masalah diorang walaupun kita ada masalah kita sendiri. Tolonglah, saya bukan orang yang saya, walaupun level empati saya rendah, saya bukanlah orang yang tidak berhati perut kan. Kalau orang kawan saya meluah, mendengar jugalah, takkanlah saya tengok benda lain, tengok apa. Itu maksudnya saya high lah kawan. Tolong bagi yang senario yang lebih logik kepada kepala otak saya. Ya, saya Okeylah Reza, kita kasih si Khaidir pula jawab. Okey. Mungkin Terima kasih. Piares ada empati lagi tinggi daripada seorang pelajar. Saya bukan PRS masalahnya. Ya, sebab itulah mungkin hendak dipilih. Kalau saya kena pilih jadi PRS, mampuslah ni sekolah punya murid punya mental. cut ya guys. Coba boleh ulang balik tu soalan? Apa yang kita boleh lakukan supaya bila pelajar meluah, diorang rasa didengari, jadi hendaklah masalah diorang tu jadi lagi serius ataupun lagi berat. Saya rasa kepada yang mendengar tuh saya rasa body language kamu harus rasa macam kau lebih mendengar, lebih mendalami cerita yang peluang tuh. Yes, mendalami. Jadi saya rasa body language seorang pendengar penting. See, ni bah, jawapan begini bah kita mau. Bukan yang I Kau don't tanya apa care. murid biasa? Iya. Kau tanya PRS duluan, Mbak, bukan kau tanya murid biasa duluan. Kau duluan jawab soalan saya. Oh, Kau nak betul bagi lah. pun si Khaidir tu mic. Fair point. Okay, lepas dengar dua jejaka ini bercakap, mari kita dengar dari Ebli pula. Kalau bagi saya, supaya tu pelajar tidak rasa diabaikan, kalau saya sendiri, saya sebagai PRS, saya diam dulu, saya dengar sampai habis dia punya cerita, baru saya bagi solution. Kalau dia cakap pasal yang out of dia punya family kah begitu, kalau macam tu saya tak boleh tolong lah begitu. Jadi saya surekan dia jumpa konseling. Ramai je kawan saya yang percaya konseling. Cuma ada sesetengah yang takut-takut. Konseling ni bagus sebenarnya. Cuma macam sesetengah tu kan dia rasa macam konseling ni tidak bagus, jadi dia cakap-cakap lah sama orang lain. Dia bilang konseling ni kalau kau kasih tahu cerita, kau punya cerita tu kena kasih tahu begitu. Jadi that's why lah ramai yang tidak percaya konseling begitu. Moderator, boleh saya tambahkan? Apabila mendengar isu tadi yang counseling, ada segelintir orang tiap percaya counseling. Saya ada cerita. Okay. Aunty saya ialah guru counseling di Kemabong. Jadi satu masa tingkatan 1 atau 2, saya rasa tertekan lah. Saya try lah sebab dia guru counseling kan. Saya meluahkan lah. Jadi saya macam percaya. Tiba-tiba esok dia bapak saya ceramah saya. Rupa-rupanya aunty saya report dengan bapak saya. Jadi saya pun kurang kepercayaan lah kalau begitu. Tapi saya faham
tanggung jawab dia sebagai guru counseling adalah untuk mendengar, tapi tanggung jawab dia sebagai seorang auntie untuk bagi tahu bapa saya. Jadi depends on who you tell. Yes, Reza. Dia kena ingat kau tu anak buah dia juga. Mestilah dia kena kasih tahu bapa kau ada Voting lah masalah. sikit. Alah. Mana tahu nanti kau tiba-tiba buat benda yang tidak rasional kah? Saya orangnya sangat rasional, guys. Ini coba brainwash kamu. Jangan percaya viewers, jangan percaya ya. Orang jejaka dekat hujung sana tu kadang buat benda yang dia tidak fikir. Kan macam dia cakapkan, bila dia meluas sama aunty dia sendiri pun nanti dia bagi tahu bapak dia begitu. Sebenarnya konseling ni kalau dia tidak kursus, like macam tiada pendidikan, macam mana dia boleh jadi konseling kan begitu. Jadi saya rasa macam benda tu bermula dari diri sendiri, mau percaya konseling atau tidak begitu. Jadi sebab tu lah wujud PRS tu. Kan PRS kan pembimbing rakan sebaya. Jadi kalau dorang tidak selesa cerita sama guru konseling, dorang boleh cerita sama PRS kan begitu. Jadi PRS ni macam second choice lah begitu. Okay, so in this segment kita sudah dengar pandangan diorang what went wrong in our education system and apa yang perlu diubah. That is it for this segment. We will see you in our last segment. Bye bye. Okay, hi guys and welcome back to our last segment. Bagaimana kita boleh jadikan sekolah selamat macam dahulu? Because as we all know, keselamatan ni dia bukan tentang peraturan saja. It is also about trust, keprihatin dan juga saling menjaga. Okay. First question untuk Rezakat. Kalau kau boleh mereka bentuklah sekolah yang betul-betul selamat, macam mana rupa dia? Okay, saya mau di setiap pagar boleh tambah security macam ala-ala airport lah. Kalau boleh setiap hari perhimpunan buat setiap hari cari siapa yang bawa pistol, siapa bawa senjata. Lepas tu kalau boleh makanan tidak perlu makanan askar tu yang dalam pack tu. Sama tin sardin je. Lepas tu kalau boleh siapa kalau satu orang salah semua satu kelas kena denda. Baru macam military sikit kan memantapkan disiplin. Tidak bah. Astaga, kamu dah Itu- setuju kah dengan sekolah dia ni? Kamu mau sekolah di tempat dia? Tidak. Sekolah kaki maskar tu. Ya. Awak Henry Geni. Astaga. Tidak bah. Apa soalan? Kalau kau boleh mereka bentuk sekolah yang baharu untuk jadikan sekolah tu lagi selamat lah. Macam mana rupa dia? Oh, saya mau ada op besar. Ada apa? Lepas tu ada op besar. Macam apalah yang dalam kayangan-kayangan punya cerita sinetron tu. Lepas tu ada yang Tapops punya dalam boboiboy itu mengelilingi kapal dia. Lepas tu ada 24 jam, ada ayapin boleh terbang. Lepas tu sekolah, lepas tu dia bagi konseling lah dengan orang-orang yang sakit jiwa. Kalau saya lah, tapi itu kan reka cipta, pendapat saya. Kalau boleh Teen Titans Go pun boleh masuk jadi security. Itu pendapat saya. Coba ulang balik soalan apa? Soalan dia sebenarnya? Ya Allah, itulah soalan dia. Kalau kau boleh mereka bentuk sekolah supaya dia jadi lagi selamat. Macam mana rupa sekolah bayangan kau tu? Macam sekolah biasa lah. Tapi sekolah biasa sekarang ni pun ada saja kes ganas sampai menikam lah, membuli lah. Nah, macam mana? Apa boleh saya buat? Apa saya buat apa?
security prison kat sekolah. Tapi kes ganas ni mana-mana pun boleh berlaku. Kalau dalam tandas pun boleh kena tikam. Tolong. Yalah, how can we reduce that risk? Saya pengetua, kalau saya pengetua, tap out boleh dibenarkan 24 jam. Saya benarkan kalau boleh mandatory semua lelaki ada afro. Panjang rambut sekurang-kurangnya 50 cm kalau tidak dibuang sekolah. Kalau saya pengetua lah, tapi itu hanyalah dalam mimpi saya. Okey, dia punya jawapan serius. Okay. Kalau saya sebagai murid lah, saya seorang yang tidak berwawasan jauh. Jadi dalam penjelasan saya adalah mengetatkan lagi disiplin di sekolah. Tetapi dia punya keburukan disebabkan diketatkan lagi disiplin, mungkinlah orang stres. Tapi saya seperti saya kata, saya orang yang kurang rasa empati. Jadi saya kisah apa? Okey, itu pendapat saya. Sejujurnya, jujur. Okay. Kejujuran. 18 nilai universal. Terima kasih. Okay, viewers, you have already see what Reza really is. Dia kurang empati sampai sekolahnya mau ada Tapops lah, Teen Titan Go lah, semua tu. Kalau boleh saya punya sekolah ada unsur-unsur komunisme, tapi disebabkan nanti video ni kena strike oleh YouTube, jadi saya edit this out. Okay, setelah pendapat yang sangat jujur daripada Reza Kat, kita pergi soalan seterusnya lah. Saya mau tanya Evely, kalau apa tindakan kecil daripada guru ataupun rakan yang boleh buatkan kita rasa lebih selamat? Tindakan kecil. Kalau yang guru tuh bagi perhatian lah begitu. Jangan terlampau lebihkan murid yang lebih berprestasi daripada murid yang kurang berprestasi begitu. Kalau kawan-kawan pula jangan juga pilih kawan macam yang pintar, baru dorang mau berkawan. Yang sorry cakap lah, kalau yang bodoh-bodoh ni dia macam tidak mau kawan begitu. Okay, itu saja dari saya. Okay. Saya mau tanya Khairi. Dir. Khaidir. Tek nama pula. sorry. Khaidir, selain peraturan dan disiplin, apa perubahan lain yang boleh membina budaya keselamatan dan empati di sekolah? Saya rasa memperbanyakkan lagi ceramah-ceramah tentang apa tadi tak apa tuh? Perubahan yang boleh membina budaya keselamatan dan empati di sekolah. Ya, saya rasa ceramah-ceramah tentang keselamatan dan empati di sekolah. Dengan adanya ceramah-ceramah begitu, murid-murid dapat mempelajari lah apa nilai-nilai yang boleh dibuat. Ya. Idea. Masalahnya, from personal experience, bukan sekolah sini lah, dia sekolah lama. Kalau ceramah-ceramah ini hanyalah satu excuse untuk orang tidak belajar, ada satu segelintiran murid dia nampak begitu. Bukan dia dengar pun orang tidur. Jadi macam mana kita mau tangani masalah itu kayak? Saya rasa soalan rezekat ini memang adalah dalam segelintir murid-murid, tapi saya rasa kalau rezekat bilang apa tadi tuh? Tidak belajar. Dia Excuse tidak belajar kan? dia hanya guna sebagai excuse. Saya rasa itu adalah sebabnya puncanya adalah kurang moral lah daripada tuh murid sendiri. Kalau mau ambil pembelajaran dari itu ceramah tuh boleh, itu memang kau punya
cita rasa dari hati lah. Kau mau belajar boleh, tidak mau ya apa tidak rugi pun. Ceramah tuh memang dijemput, jadi rasa harap itu menjawab lah. Oke. Ini soalan untuk semua. Perlukah sekolah mula mengajar tentang kecerdasan emosi dan cara menangani emosi sama seperti subjek-subjek di sekolah yang lain macam BI, BM, matematik? Perlukah? Bagi pendapat saya, dia bukan perlu, dia sudah diajarkan pada PJK dan P... Ya, PJK lah. Apa soalan? Perlukah sekolah mula mengajar kecerdasan emosi dan cara menangani konflik sama seperti subjek yang lain? Memang sudah dimulakan masalahnya. Apa yang perlu dia? Dia memang sudah dimulakan I mean like sejak lama. bukanlah PJK, yes, ada ajar kita yang tentang karakter tu kah yang baru-baru kita dengar kerajaan mau keluarkan subjek baru. Yes, yang karakter. tu macam tu. Dia akan diajar subjek teras sudah. Subjek teras. Yes. Pasal diri sendiri. Oh gitu senang saya dapat A. A plus. Macam mana? Ya. Kalau begitu macam mana kau mau gagal loh? Yalah, perlu kah sebab sekarang kan keganasan banyak berlaku di sekolah. Sampai mau buatkan pasal kecerdasan emosi ni mau buat sebagai satu subjek di sekolah. So murid lagi faham tentang tu. Mungkin sekolah rendah lah. Saya rasa sekolah menengah tiap perlu lah. Kau stres SPM tiba-tiba karakter lagi tiba-tiba wujud. Saya rasa baca seperti patah-patah tu kan melentur bulu biar dari rebungnya. Saya rasa dia harus diterapkan di sekolah rendah aja. Sebab sekolah rendah ni kan macam basic mau pergi sekolah menengah. Jadi kau mesti dapat package yang perfect di sana. Supaya coba kau fikir. Kita kurang kalau PJ dulu mana kita belajar PK sekolah rendah. Ya fokus PJ aja. Jadi sekarang tiba-tiba PK cakap pasal mental. Mana ada orang kisah asal kisah lah, kisah untuk belajar hanya untuk mendapatkan markah. Tapi tiada yang mendalami. Sebab basic dari sekolah rendah pun pasal PJ aja. Jadi itu pendapat saya lah. Apa boleh buat, saya bukan kerajaan. Jadi itu saja dari saya. Okey, Rezekat. Kaidir ataupun Evli ada mau tambah? Saya rasa saya boleh tambah apa pendapat si Rezekat tadi. Dia bilang dapat tambah pun PJ pun ada ajar, tapi saya rasa haruslah ditambah. Kalau bermodalkan dari PJ aja, dia tidak menyeluruhi lah apa yang patut dipelajari. Jadi saya rasa patut ditambah dengan adanya lagi sekarang nih dari bully membunuh banyak sekali keganasan di sekolah nih. Jadi saya rasa patutlah ditambah. Saya ingin menambahkan, ya saya sokong pendapat Kaidil, dia perlu ditambahkan, tapi bukan sebagai subjek teras. Tolong Sebagai bukan subjek sebagai apalah? subjek tambahan je lah. Macam Jadi PJ. kalau kau mau kau ambil, tidak mau tidaklah. Gitu. Bukanlah, maksud saya subjek minor lah. Yang tidak sampai masuk SPM. Apa kau mau jawab pasal diri kau di SPM? Apa 140 markah? Bulatkan. Apa emosi saya pada hari ini? Gembira, sedih, marah. Tidak kan? Macam tidak masuk akal. Saya ingin membunuh diri pada hari ini. Terima kasih. Esei dia. Tidak logik. Tidak mampat. Kurikulum apa yang akan terima begitu? Pada pendapat saya lah. Jangan execute saya government. Tolong. Okay. Terima kasih. Okay, Evli ada mau tambah? Perlukah kecerdasan emosi ini dijadikan sebagai subjek macam subjek-subjek yang lain di sekolah?
I think dah payah pun. Sebab moral pun ada ajar, pendidikan kesehatan pun ada ajar. Semua tuh benda basic ja. Cuma ya pelajar mana mau mendalami, rasa macam benda tuh benda benda mudah begitu. Jadi dorang pun dah mau pikir sangat pasal tuh. So you guys all agree that pasal kecerdasan minda dan cara menangani konflik ni perlu juga diajar, cuma tidak sepenting subjek lain lah begitu. Saya rasa lah dia bukan belajar moral atau apa. Saya rasa orang perlu kena ajar cara berfikir secara matang, berfikir secara rasional. And who should teach children about that? Kau pun boleh? Kau percaya kah? Kau pun boleh? Kalau saya boleh, semua boleh. Yalah, saya pun boleh. Tidaklah. Macam saya cakap tadi, luntur bulu biarlah dari rebungnya. Jadi saya sebagai tugas ibu bapa lah. Jangan tanya saya kalau dia anak yatim apa dia perlu buat, saya pun tidak tahu setakat itu sejak saya punya perkembangan idea. Jadi terima kasih. Okay, baiklah. We are down to the last question. Message apa yang kamu semua ingin sampaikan kepada semua pelajar dan guru di Malaysia tentang membina semula keselamatan di sekolah? Saya ingin memberi message iaitu mental penting. Do whatever you can as long as you don't kill people and you don't kill yourself. But the most important is you don't kill yourself. Because if you kill yourself, our country will lose a valuable potential leader in the future. Kak Aidir, boleh sampaikan message kepada semua? Oke, kalau daripada saya rasa anak yang bagus tumbuh dari sekolah yang hebat. Jadi saya rasa sekolah harus lebih meningkatkan kepentingan tentang mental health lah. Oke, itu saja. Evely? Saya pun sama juga, cuma be yourself lah begitu. Tapi terlampau mau ikut-ikut benda yang dah bagus begitu. Jadi kan ada kata pepatah, apa tuh, buang yang buruk ambil yang jernih begitu. Cakep. Jadi itulah dari saya. Unfortunately, kita sudah sampai masa untuk habiskan episod ini. Panjang sudah, banyak cerita daripada diorang. So everyone out there watching this, please keep yourself safe. Janganlah simpan sendiri tu masalah-masalah, nanti jadi tambah teruk lagi. So that is all from us. See you guys next episode. Bye bye. Jangan lupa subscribe guys. Tekan tombolnya, locengnya biar dibunyiin. Berikan petanda like, share kepada ibu bapa, kawan-kawan, cigu-cigu kamu, sesiapa yang kamu tahu, untuk meningkatkan channel growth kami. Terima kasih.